Unit 2. In the cafe. U kafeu. Idemo na piće. Kafa. Turska kafa. Domaća kafa. Kafa sa šećerom. Kafa sa mlekom. Kafa bez šećera. Voda. Gazirana voda. Negazirana voda. Sok. Sok od jabuke. Sok od jagode. Sok od kajsije. Sok od breskve. Sok od borovnice. Sok od ananasa. Vino. Crno vino. Belo vino. Čaša vina. Flaša vina. Rakija. Rakija šljivovica. Rakija lozovača. Rakija kajsijevača. Rakija Vilijamovka. Sendvič. Sendvič sa sirom. Sendvič sa šunkom. Sendvič bez sira. Sendvič bez majoneza. Čaj. Ruski čaj. Crni čaj. Zeleni čaj. Nana. Čaj od nane. Voćni čaj. Čaj sa limunom. Čaj sa medom. Topla čokolada. Pivo. Točeno pivo. Flaša. Domaće pivo. Strano pivo. Kolač. Kolač od čokolade. Voćni kolač. Useful phrases. Izvolite. Šta želite da popijete? Šta želite za piće? Molim vas pivo. Ja bih kafu. Imate li? Imamo. Nemamo. Ima. Nema. Koliko košta? Molim vas račun. Još nešto. Ništa više. Volite li? Volim. Ne volim. U kafiću. Konobar. Dobar dan. Izvolite. Gost. Dobar dan. Molim vas kafu bez šećera i negaziranu vodu. Još nešto. Imate li sendviče? Imamo sendviče sa šunkom i sa sirom. Molim vas jedan sendvič sa šunkom i salatom bez majoneza. Želite još nešto? Ništa više. Hvala. Role play. Dobar dan. Šta želite da popijete? Molim vas tursku kafu bez šećera i crni čaj sa limunom. Želite još nešto? Imate li sendviče sa šunkom? Nema sendviča. Imamo samo kolače. Da li imate voćne kolače? Imamo voćni kolač sa jagodama. Molim vas 2 kolača od jagode. Još nešto? Ništa više. Hvala. Molim vas račun. Da li volite? Volim. Ne volim. Šta više volite? Više volim crno vino nego belo vino.
Translate the following sentences into Serbian. I like chocolate cake. Volim kolač od čokolade. Do you like black tea with milk? Da li volite crni čaj sa mlijekom? I don't like coffee without sugar. Ne volim kafu bez šećera. Would you like something else? Želite li još nešto? Nothing else, thank you. Ništa više, hvala. Do you have sandwiches with cheese? Imate li sendviče sa sirom? How much is a bottle of red wine? Koliko je flaša crnog vina? What would you like to drink? Šta želite da popijete? Numbers. Brojevi. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Kafe, sok. Cenovnik, alkoholna pića. Rakije, kajsija, breskva, Vilijamovka, lozovača, šljivovica. Pivo, točeno, flaša. Vino, belo, crno. Bezalkoholna pića. Voćni sok, džus, Coca-Cola, mineralna voda. Sendviči, sa sirom, sa šunkom. Vocabulary, kafa, turska, domaća, čaj, ruski, crni, zeleni, sa šećerom, s mlijekom, nana, voćni čaj, bez šećera, s medom, s limunom, voda, gazirana, negazirana, topla čokolada, sok, jabuka, jagoda. Kajsija, breskva, borovnica, ananas. Vino, crno, belo. Pivo, točeno, flaša. Čaša vina, domaće, strano. Rakija, šljivovica, lozovača, kajsijevača, Vilijamovka. Sendvič, sa sirom,
sa šunkom kolač.